ya guys, silakan like dan jangan lupa ya subscribe-nya ya buat meningkatkan kualitas dari video kami. Dan buat semuanya, terima kasih yang sudah join dan juga sudah gabung. Check it out. Halo sahabat handphone, kembali lagi dengan saya Pirsa Putra. Kali ini kita akan membahas gimana caranya mengganti LCD OPPO A37. Tentunya jelas dengan cara aman ya, dengan cara aman. Satunya, yang kedua, kita nggak usah harus pakai alat selengkap mungkin seperti pabrik. Kita cukup dengan alat sederhana aja, yang penting pengerjaannya cukup hati-hati. Dan bila mana kalian belum pernah untuk membongkar atau mengganti LCD OPPO A37, ini video yang saya buat kemungkinan bisa memberi wawasan baik buat kalian semua. Terima kasih semuanya. Jangan lupa untuk mendukung channel ini. Selalu kalian beri komentar gimana cara perkembangannya. Tetap dukung juga dengan cara klik subscribe dan like, share video ini bagi kalian yang suka. Terima kasih. Berikut videonya.